Ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangog niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Okay, good morning. Maray na aga po giraray sa gabos ng mga parantabay niya to. Aldaw na naman ni Miyerkules. Kita po giraray magiribanan para sa saro na naman na presentasyon, edisyon kan programang pangkabuhayan asin pang edukasyon o programang pang-edukasyon at pangkabuhayan atod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Ini po sa inyong mga kasabay sa Gudyan alas 11 din pagkaaga si Edgar Barameda sa pangaran ni Professor Seth De Matera na may piglakaw niya na equally important man. Kaya kita po unahan magribanan para sa saro na naman na edisyon kan sa tuyang programang pang-edukasyon asin pang-kabuhayan. Sabi ko nga ni, ini po hatod sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Siyempre pa, bago kita magpuon kan sa tuyang programa, ang sa tuyang pagpaabot nin pangumusta sa tuyang mga pagiriba dyan sa Laucan Bicol University sa pangenot po kan sa muyang presidente si Dr. Baby Boy Benjamin Dini Bres. And siyempre pa, sa tuyang mga kasarabay dyan sa opisina, sa administrative side, ang mga vice presidents, mga deans and directors, mga faculty members, non-teaching personnel, and of course, sa tuyang mga estudyante. Siriman, sa inman pumpungon yan, sa inman kamungon yan, laom niya mo na nasa maray kamugtakan, and madyan na po, magribanan kita para sa saro naman na presentasyon. Sa inabot kan sa muyang broadcast sa online as in on air an sa muyang pangumusta po sa Indo sa bilog na probinsya ng Albay, sa bilog na Kabikulan, sa bilog na nasyon, sa bilog na Kinaban na nadadangog po kami via sa tuyang mga online platforms. Ang Facebook account kan DCGB as in ang Facebook account kan BUEMD as in kan Bicol University. Ito na pagparahaluyan ta. Ngayon po, ang sa tuyang tema na papanahon, dahil ang tayo po ang pinag-upload na transparency. Pag sinabing transparency, silag, kumbaga sa Bicol, yan. Na papanahonin ko yan dahil ang transparency, bako lang sa mga local government units, bako lang sa mga government agencies, kundi sa mga pag-gobyerno, either sa pribado o sa gobyerno, pag may pigapod na transparent, na hiling ang mga transactions, na hiling ang mga pinagigibo, kumbaga open. Not necessarily open na nakabuyagyag, kundi nahiling igwanin in openness or kaya nasisilag ang mga transaksyon, date na nagkakaigwan problema. Unless na may mapigatago niyan, diyan nagkakaigwan problema. Ngayon pong pagkaaga, ang sa tuyang bisita na madiskutir kan transparency, iyo po si Miss Nisa Janela, tama ba ko? Janea, yan, sorry. Janea Lopez Lumeda. Siya po, graduate kan Bicol University Institute of, Bicol University, J.C. Robredo Institute of Management and Governance, as in batch 3 siya kan Bachelor of Public Administration and ongoing ang sayang masteral sa Master in Public Administration. At the same time, connected siya sa LGU Daraga sa Office of the Mayor. Miss Lumeda, good morning. Maray na aga. Maray na aga po, sir. Oo. Aki ko pala si Miss Lumeda. Graduate ka kang 2023? Yes po. Pioneer batch po. Pioneer batch Robredo kang Robredo. Jess Robredo, Institute of Governance and Development. Uy, kumusta kay Ma'am Ibo? Yes, sir. Kumusta dyan sa mga pag-iriba? Sara Ma'am Abante, Sara Ma'am Adornado. Adornado. Yan, si Ma'am Adornado and the rest na mga faculty members kan Jessie Robredo. Ay, by the way, bago itong padagos, kumusta man pala sa mga staff kan EMD, Extension Management Division, Sara Ma'am Rico, Sara Ma'am Weng, Sara Sir Eds, and the rest. Okay.
Pag sinabi, Miss Lumeda, na transparency, iniparte kang pinag-adalan doon sa 4 years baga sa Bachelor in Public Administration sa GSM Robredo. Pag sinabing transparency, anong gusto sabihin tabi ka ni Miss Lumeda? So, ang topic na po ngunyan is transparency. So, sabi ta nga ni po, napapanahon siya ngunyan with the different issues, especially here in Albay. So, ang transparency po is napakasimple man sana talagang bagay kung isipon ta, madali siyang intindihon. Ini po, so aram ta kung ano ang tigigibo, ano ang plano kang gobyerno. So, kung baga po sa harong, or in layman's term, i-compare ta po sa harong, is aram ta kung sa inapapadumanan sa tuyang kwarta kung may tigbabayadan kita. So, ang transparency po, bako lang siya para sa mga opisyales, para sa mga high-ranking officials, pero ini po para sa gabos. Ta kita nagkukontribuar, igwa po kitang dapat na pakiaram. So, dapat mahihiling ta, may pakiaram kita, and aram ta kung paano ang proseso. Okay. Pag sinabing transparency, garo mahiwas siya, no? Yes So, po. nahiling tang garo, igwa kitang nahiling na anong pigibong transaction. Ano ang mga sakop kay ni o coverage tabi kay ni Miss Lumeda? Kung So, gayong firstly tao? po, siguro duman kita sa open data. Sa open data. Okay. So, ang open data po, ibig sabihin na ang impormasyon dapat bukas sa publiko. And kung igwa, for example po, ng ayuda or programa, especially ang ating mga NGAs or National Government Agencies or LGUs, dapat aram ta, sisay ang mabenepisyo, pera ang pondo, ano ang requirements, and bako lang po kung sisay lang ang pipilion. So, for example po, igwa kitang mga programa niyan sa DSWD, sa Department of Agriculture. So, dapat aram, sisay, ano ang requirements sa insindamadaman. So, di dapat initatago. That's what open data. Kasabay in terms of siguro dyan, so, transparency. sisay ang kwalifikado. Yes. Kasabay dyan, no? Anong amount ang ma-receive para sa ini gamiton? Kasabay yan sa transparency. Yes po. So, kung sa'yo nahali ang pondo, kasabay din gano'n? Yes pa. Maliban sa duman sa armo pero ang dapat ma-receive sa mga ayuda, sa mga tupad ngaya, sa mga AIX, AKAP, etc. Dapat alam mo kung saan gikan iniyo. Yes, opo. Pero usually, Miss Lumeda, saan hali kadaklan ng mga pondo kayo? Is national or pwede man mag-allocate? May counterpart Pwede ang man LGU? pong may counterpart ng LGU, kung hali po sa LGU ang budget, pwede man pong hali sa NGAs. Maliban din sa mga ayuda, sa mga interventions na bigibig ng gobyerno, ano pa ang pwedeng sakupon kayo ni na transparency in terms sa mga transaction ngaya? So, siguro po is yung budget transparency. Budget. So, digdi man po kung may mga pondo kita, especially duman po sa mga infrastructure, kalsada, eskwelahan. So, dapat po kitang mga gabos, bako lang nga itong mga sabitang mga opisyalis sa gobyerno, gabos maski ining mga government workers dapat aram din na kung anong gigibuhon. Sisay ang contractor. Sa mga projects yan, ano? Yes, projects. So, may gwapo kitang niya na tigbubusol si Senator Bam Aquino, ang sa tuyang Senate Bill 1330 na kung saan tigsasabi niya na dapat igwa kita ka itong mahihiling ta na dapat real time kada kita pwedeng salidahan na kada piso kan sa tuyang budget po is mahihiling ta real time kung saan inapapaduman. Kumbaga, ang kada piso, napapaman sa same ba yung napadaw? Ang piso sa pisan ba? Ang 50 yes. Ang 25 sa napadaw. Graro ka ng konsepto, Tadigdi no? po is nai-empower ta po ang mga tao na pwedeng na ma-check kung napapasain na talaga ang budget. Okay, sa budget preparation, Ms. Lumeda, sa mga LGUs, bagay, igwa mga piga-upload ng sa preparations ka na kung sa executive, sa mga department chairs, masubmit ka sa ng mga expenditures o mga gastusan sa the following year. Pwede ba sa prepare kita sa mga budget office, sa mga department chairs, etc. Pwede mga pwedeng magmasid, let's say, sa LGUs baga, igwa na piga-upload mga civil society organizations. Yes. Pwede silang magmasid, etc. O anong role, o anong pwedeng ibuo nila? As LGU po, iba po kitang mga local special bodies, Local local special special body, organization. oo. So, may tiga-upod po ba kitang bottom-up budget. So, hali sa baba, siling sa taas. So, digdi po, mahihiling ka mismo kung sample ano sa ang mga kaipuhan. LGUs, ano? Sample sa mga LGUs. Kung ano ang mga kaipuhan po kayo itong mga nasa grassroots. So, ini po mga civil society organizations. Iba po kitang one CSO representative sa kada budget hearing. So, mahiling ta po kung tama ba na araw ka ini ang magiging programa, araw ka ini ang allocation sa ito. So, we highly encourage po itong mga civil society organization or kabos na magibo or sumali po kayo dito because digdi po nagkaka-equity participatory governance. So, meron po kamong way, ini po ang magiging aabi para madangog po ang gobyerno kung anong mga pangangailangan. So, parte ang kang transparency. Yes, Maliban sa mahiling mga transactions, kung saan halian, igwanin outside sa gobyerno, nanghiling kayo ni. Parte ang kang transparency, Ms. Lumeda. Yes po. Through transparency po, mahihiling ta na igwa na kitang sense of ownership. Ako lang po iniso wala kitang pig-involve mo kasi sila, no? So, hindi po na-empower sinda, nakakagawa sinda ng sense of ownership na dapat alam ta, ini kita nagtatrabaho, kita nagbabayad tibugis, and iba po kita digding ambag sa kung ano ang dapat nagtatao sa tuya. So, for example po, ayan ang mga parating data sa market. So, sinda po nagbabayad tibugis. So, dapat po,
ang LGU itatao po iyon sa inda pabalit in terms of service. So dapat po na-check nindaan. So dapat may sense of ownership sinda. Pondo ninda ang nagbubuhay kay Kumbaga, sabi ba, provide- tax is the lifeblood of the Yes. government. So provide ng buwis, renta, etc. Ito ang garo kita nila. So may karapatan sila, may Yes. diretso sila mahiling ang sitwasyon. By the way, sa proseso, tama ako, ang proseso bukas bigay mo kasubagong proseso kan budget nga preparations nagali sa mga department chairs o kaya so top to bottom, tama ko? Bottom up budgeting. Bottom up budgeting. So ini mga nasa baba, yung nag-identify kung particular na proyekto tama po ba? No? Iba po silang say sa kung ano. Ibang say, okay. Yeah. So may boses sinda. Oh, may nag-prepare yan, then maabot na ngayon na consolidate na, tinaw sa executive, then sa executive, ipapasa naman sa sanggunian for big review, etc. legislative action po. Okay, man lang sa mga sa civil society na may Sa kada- insert niya sila. Okay, may suggestion sa niya kada sila. hearings man po, igwaman po kayo dyan yung CSO representative. Yaon po iyan sa batas na dapat may sarong CSO representative in terms of Ayun. budget preparation. So, igwang representative pag nag-deliberate na ngayon sa mga infrastructure, Yes. sigong budget para sa health, nag-deliberate na. So, kabus yan may representasyon. So, sa CSO. Yes. Ooh. Maski nga niyo po yan, sir, na sa tuyang mga laws, mga ordinansa sa LGU, dapat po invited ang sa tuyang mga civil society Ayun, organizations oo. para po nadadangog ta ang boses. Ta syempre, Yun. sinda po mismo ang maaapektuhan sa kung ano man ining mga ordinansa o mga batas na tigigibo po kan sa tuyang Hindi mga siguro to officials. supplement pa, sa baga may pigibon mga public hearing, consultations. opo. So presensya kang CSO, makasupplement pa, makadagdag pa, baka ito ang apektado. Yes, So opo. yan sa kabilugan, parte ang katigapot ng transparency. Yes po, sir. Oo. Maliban dyan sa mga pagpuon sa pag-inakang budget ngaya, sagod sa pagpreparar, sagod sa ma-approval kang executive, maliban naman sa pagsayo pang pagproseso o pag-ibon ng mga ordinansa, mga resolutions, ano pa pwedeng maglaog sa pagyapot ng transparency? In what form pa? Siguro po itong freedom of information. Ah, sa information. Yes po. Mm. So may karapatan po kitang maghapot, Mayor, ano po ang plano? Ano Maski baka nangyayari? CSO, maski ano, Yes pwede ka, po. as an individual citizen, iba kang Yes. diretso. Yes Okay. po. Yes, freedom of information. Freedom As part of of- the transparency. Yes po. Okay, anong gigibuhon ko? Halimbawa, ordinary citizen, pwede ba ako magkapot kay Mayor? Mayor, ano di, ano gigibuhon ng Yes po. budget? Iba po kita sa anti-red tape na nakailagawang Citizens Charter ang Oh. kada opisina. So pwede po kamong magsurat, mahihiling po nindo duman. Yung arta ba yun, ano? Yes, artalo. So kung iba po kamong gustong ipaabot, pwede po kamong magsurat through mayor kung ano po ang gusto niyo. Mahihiling niyo po itong pirang oras or pirang aldaw yan. Ano so chapter man, citizen Yes, chapter. Nakabutak man agad kung may complaint ka sa receiving, pag-action, Opo. sagod sa may resulta, nakabutak naman so. Nakapunta kung may babayadan po, kung ma-request ka po papeles na araw ka ini, pwede po, mahihiling mo po naman ang gabos na transaksyon na pwede niyo i-offer sa inyo. Ayun, so parte ang kang transparency pa. Yes po. Talagang grabing agihan mo talagang, grabing proseso kumbis para ma-apply rin ang pinag-apon na transparency. Maliban digitabi Miss Lumed, ano pang iba pa na pwede masabitan na parte kang transparency. So kung mas madali ta pong paintindihon, ang real life analysis na po Okay. ang gobyerno nga itong pamilya na kung bakit ang gasto sa harong, sa kuryente, sa pagkaon, dapat aram po kan lambang miyembro kang pamilya. And kung sa ina napapaduman ang sa tuyang kwarta. So kasi kung may tigtatago nga ni sir, diyan na po ma-start ang problema. Yun may Diyan na magkakaigban ng duda. Ang sabi nga ni po, kung ang gobyerno klarado, daing maluloko. Okay. So maliban din sa FOI o Freedom of Information, ito mas ninari paro nga ako kulang dagdag na yan. Usa lang itong libong yung resolusyon, usa lang itong libong executive decision ito. Pwede pa yan. Diretso kay mayor or anong May mapaaga? may dapat pong ahensya na dapat mo sa inyo ipapaabot ang sa inyong reklamo or ang sa inyong observation. So mahiling mo po iyan duman sa Citizens Charter. And kung igwaman pong problema sa mga ordinansa during public hearings man po, inimbitara, nakapost po iyan publicly. So iyan po ang oras kung saan pwedeng madangog kang LG or kang nanunungkulan kung ano pang sa inyong mga observation. Okay. Kung di kaya nga sa LG, let's say, ibang ahensya ang ma-resolve kay ni, paano ang manera? I-refer ta ba siya? I-facilitate ta? Or paano? Pwede man po iyan na through LGU tapos i-refer mo na lang po duman sa NGA. So pwede man po iyan directly na kamo duman and kung if ever man po masusolusyonan kang LGU. LGU, ibababa po iyan sa LGU. So Ayun. case-to-case basis po sa kung ano man ang So, di nagtatapos duman na hanggang dyan lang sa LGU ang concern. Yes, Sa ibang po. mga agency, ikikonekta yan sa limbawa. Okay. Paano tayo encourage na, uy, igot ang FOI, uy, pwede ka mo, boses ka mo, CSO, pwede ka mo, ining organizations, pwede. Paano tayo sila encourage na, ikaw ang transparency, na dahil na ka mo kung sakasakali mag-complain, anong gigibot ang encouragement sa doon? Na mag-participate ka mo, mag-involve ka mo. ang nagkakaigwa po kita ng mga postings, nag-i-invite na magpa-accredit ining mga civil society organizations ta. And igwaman po kita ng mga posting online sa government website ta po. Pwede niyo pong mahiling dyan, pati po sa mga bidding. Down dyan, Nakapost oh. yan sa website po ng LGUs. And then, igwaman po kitang mga programa na kung saan tigi-imbitaran, tigi-empower ta po ining mga civil society organizations. Namandikit mo talaga sa local Yes, government code na niya, ng CSO. Yes, oo. Kitinahal ko naman iba ng cooperatives, iba sa industry, and so on Actually, and so gabos forth. na sector po, LGBT, agrikultura, teknolohiya, Gabos po yan. Igwa po. Sa kaibang representasyon sa local school board, Yes, yata opo. igwa sa local Local health economic. board, yes po.
Ano pang mga board na pwedeng ano? Gabos na sektor po, sir, igwa Pwede po siya, kita sa oh. local health board, local school board, igwa po kitang for technology, agriculture, environment. So, gabos po yan, Pati mga yata, representative. peace and order, kasabi Yes yan. po. Mas data man sabi talaga yung representasyon, nagabos sa sektor, halos Yes po. yan. So, in general, yun ang pigapuntang party kang pag-practice kang pigapuntang transparency. Transparency. Oo. Sa kongreso ngayon, nahiling ko na, pati sa pag-prepare mo yan kan budget, igwa ng mga representasyon ng CSO, Civil Yes, Sector Organization, na kulang impact ninda. I mean, kung ano ang ano ninda, paano ta pigo-consider na ang suggestion, observation kaning CSO tama? Paano ta yan pigo-consider? During public hearings man po, may mga technical na persons kitang tigi-invite, mga experts, na tigi-healing taman po. So, syempre, ibabalanse taman po ang Okay. interes na dapat for equity po ba kita, for equality. So, doon po is mariribis sa ta kung tama ba, di ba tama para sa vision sa kung ano talaga ang objeto ng programa. So, during hearings man po is naratify man Oh, if ever. nakakonsider. Yes po. Sen tabig healing, so technical expertise sinda, so karamaninda talaga sa particular na area na yan. Yan ang mga basihan